それはご注意ください。次は富士見台、富士見台です。お出口は右側です。The next station is 富士見台。次は練馬、練馬です。お出口は右側です。この電車は渋谷、横浜方面、副都心線、東横線、みなとみらい線直通の元町、中華街行きです。池袋方面、豊島園の上野大江戸線は乗り換えです。The next station is 練馬。This train is bound for 元町中華街。Passengers going towards 池袋 and 豊島園 and passengers changing to the Oedo subway line. Please transfer at this station. この電車は渋谷、横浜方面、副都心線、東横線、みなとみらい線直通の元町、中華街行きです。桜台西武線。次は新桜台、新桜台です。お出口は左側です。The next station is 新桜台。西武線をご利用くださいましてありがとうございました。次は小竹向原、小竹向原です。お出口は左側です。この電車は渋谷、横浜方面、副都心線、東横線、みなとみらい線直通の元町、中華街行きです。和光市方面と有楽町線、新木場方面は乗り換えです。The next station is 小竹向原。This train is bound for 元町中華街。Passengers going towards 和光市 and passengers changing to the Yurakucho line for Shinkiba. Please transfer at this station. Thank you for using the Seibu line. この電車は副都心線各駅停車元町中華街行きです。有楽町線はお乗り換えです。This train goes on to the Fukuto-shin line. The final destination is 元町中華街. Please change here for the 有楽町 line. 停車中の電車は副都心線渋谷方面、東急東横線、みなとみらい線直通、各駅停車、副都心線